Hello, ripengrang. Rimchaksoa da·alni video-na. Da·alni video-de ian atti ra·emona roramani kam. Rejapchi. Rejap duty da·alde. Da·o re·angengjok nokoni a·bachenge. Niangaibo joljol. Da·o rejap napang nam·enga. Ia Chiringpara chaknaianggipa rama. Da·o ia jakasi gita chinga napanggen. Ia molam molam napanggen chinga ia gita. Da·ode sokba sokbaha. Da·o napang nam·enga rejapchina. Iarangan rejap a·bachengaha. Ia kosakrangan. Da·o napangengaha anga rejapchibakna. Manderang sokbatokja. Saksan san ga·akenga. Haida ja·manorang sokbanaba donga, uni gimin da·ode re·angsoengaha. Tong·sa tong·sa napangenga. Ia a·pal a·samona soka. Da·o tong·sa tong·sa niangemona aro tong·sachina saksan ong·oba nape re·baplaigen. Ekta ong·jaode anga tong·sa gita jokjolnaba donga. Neng·ane, neng·ade. Buring napoba. Chel·a rama chel·ako re·bachimo neng·baengjok. Aro rejaponade napan napangja. Tong·sa tong·saona re·baenga. Da·o napangengaha, rejap sokaha. Iarangan rejap sokjok da·ode. Ia niangaibo rama joljol re·angenga. Iarang wa·a. Iarangniko me·a. Den·e cha·na kenen duty dongenga. Da·ode sokbatokkuja manderang. Anga saksansa. Re·angenga. Re·angengjok, re·angengjok. Dakgimin anga da·ode re·bapilenga. Saksan ong·ani gimin gimikko napangjajok, tong·sa napange re·bapilaijok. Neng·jok. Dakgimin da·alni video-de iarangsan. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.